Cara mengatasi kerusakan pada klakson dan tombol sein yang tidak mau menyala. Pertama-tama kita nyalakan motornya, dan ini tidak bunyi, seinnya juga tidak bunyi. Pertama-tama kita cek arusnya, sama sekali nggak bunyi. Mau bunyi, dan ini semua itu cuma simpel. Kita buka sekring, buka joknya, dan kita buka sekring dan kita cek satu persatu. Yang ini masih bagus, yang kedua ini juga masih bagus, yang ketiga ini juga masih bagus, nggak putus. Yang keempat ini udah jelek, udah putus. Dan ini juga udah jelek. Udah putus ya, dan kita ganti yang baru. Usahakan selalu membawa cadangan kemanapun kita pergi, karena kita nggak tahu kapan putusnya sekring ini. Kalau terjadi kekosletan, dia akan putus. Udah, kita coba nyalakan motornya. Udah mau menyala seinnya, belnya juga sudah. Sekian dan terima kasih.